Sí, weón. Ay, vos me vas a sacar la chucha así, la weá. La de la raja. Si esto puede tener pinta que me saque la chucha, weón. ¿Cuál es el otro feliz cumpleaños? Cuando tú pones la fecha de cumpleaños, porque Culo. te celebran el cumpleaños. ¿Y todavía está grabando el culo chat? Culo. Se pasa papala. Ay, tu culo. Se pasa papala. ¿Cuánto dura el primero? ¿224? ¿Y el otro 213? Sí. A eso te llaman con emergencia. Ah, verdad. Culo.